Maayong udto guys. Huma naman tag biyahe guys. Kauli man tag hado kaluyan ta sa Ginoo ba nga dali na halin natong isda. Muuban taron sa atong papa kay hangin ra ba? Garatosa na. Nanagat ba to ato ha? Atong ubanan ba? Kay looy pod. Makuan ba na? Meron pa doon guys ka. Natur kapon may mamukad sa among kuanan katong bubot trap ba. Kasi ganahan mo uban guys, ubanta guys. Kay murag ganahan tagubag dagat uban og dagat kay mura mag para teligo-ligo kasi mana guys. No? Basing og nigligo na tog dagat ba og ditag og kuan. Og kurog-kurog tanin katugnaw ba? No? Na guys, akong paon guys lumot na. Gamit mo sa kapay?